Bak bak gel. Ya Gel sen. ben kafasını seveceğim. Bak bak bak. Görüyor musun? El ısırıyor gibi yapıyor ama Esin. Isırıyor. Hayır ya gel. Isırıyor da senin Çok korkaksın ya. Sev bakayım sırtını sev sen de hadi. Hayır. Sen de sırtını sev. Sırtını Evet. sen ona yapıyorsun. Tam uyalıyorum ben hadi. Çok korkaksın ama. Dokun. Bak dokundun ne kafasını çekiyor. Ya çevirecek tabii Allah. Ben sana dokunsam sen de çevirirsin kafanı. Bak. Ben ona oynuyorum. Bak bak oyuncağım. Bak bak nasıl güzel bak. Ne yapıyorsun? Hiç beraber çekiyor. Çok hızlı hareket ettirme yavaş yavaş. Hangi ucunu alacaksın? Hangi ucunu alacaksın? Bu ucunu alacaksın, bu ucunu alacaksın. Hangisini? Bunu alacaksın, bunu mu alacaksın? Bu mu? Bak, bu mu? Bu mu? Ya, bu mu? Tamam. Hızlı sana al. Yavaş yavaş çek bakayım şimdi. Yavaş yavaş çevirsin. Sen ne güzel işte. Dur. Aklımda bir şey var. Yavaş. Hızlı sallama. Yavaşça dönsün üstüne. Ama o Tuttu mu? tuttu ben çekiyorum bırakmıyor. Tut. Ben bunu bileyim. Oğlum şeyi kısa tutsana elindekini. Ha? Oradan tut. Tam ortasından tut hatta. Ha. Öyle seni ısırırsa çekme. İşte dişini zırvalayabilir. Karnı kaş bakayım. Ya sen kaş o döner. Bak. Çok korkaksın Tam ya. kaşına gel. Tamam kafasını kaş o zaman. Hı. Niye? Isırmaz ya. Hadi. Tamam sırtını sev o zaman. Sırtını sev. Abi uykusu geliyor. Uykusu gelse gider yatar. Ne?
Yavaş yavaş hareket ettireceğim Mehmet abi. Yavaşça sürükle yerde. Heh, yavaş yavaş hareket ettir onu. Heh, öyle. Korkma sen. Sen korkma. Bu doğacak bak. Tuttu mu? O hızlı hareket edince. Hop. Hop. Hmm. Gel. Sürekli bak tutuyor. Hop. Burada. Ah. Ani hareket yapma, onu şey yapamaz. Yavaş yavaş. Sen onu yavaş yavaş çek, onun hareket ettiğini görürse saldıracaktır üstüne. Niye sallıyor? Sen sabretmiyorsun ki. Dur. Bunu oynadığımızda diğer üzerine devam. Almayacağım. Sen buraya koy şuraya. Evet. Oo. Çok uzağa atma, böyle hafif yuvarlayacaksın.